Samuel nihna bung 23. David thu nanungte. Hiaite David thu nanung pen ahi. Jesse tapa David sang taka dopsang a ompa, Jakob Pathian thaunilhpa, Israel la phuaktu in a chi hi. Toupa Kha in kei hon zangin a gen a, a thu ka lei ah a om hi. Israelte Pathian in a gen a, Israelte suangpi'n ka kiangah a gen hi. Mi tunga vaihawm mi a dik ngeingei dia, Pathian lau kawmin a vai a hawm ding ahi. Amah ni a hong suah a, meipi om hetlou zingsang vak bang ahi dia. Vuah zu khit a khua hong siang a, lei a loupa selnou mitmet bang ahi ding ahi. Pathian adingin ka inkuan hiai bang hi kei mahleh, kei toh tangtawn thukhun a bawl a, bangkim kizen takin a hihkip hi. Aman khangsak kei mahleh, hiai ka hotdamna leh ka deihlam tengteng ahi. Himahleh Belial tate bang leh Belial tate bel a vek un ling paihkhiak bang ahi ding uh, khut a lak theihlouh ahih ziak un. Himahleh amau khoih ding mi sik leh teipi a a kivat ding ahi. Huchiin a mun mah ah hal hi ding uh. David sepaih minthangte. Hiaite David sepaih hangsan te min ahi. Tekmon mi Joseph Bathsheba sepaih heutu laka heutu pa ahi a, amah khatvei thu in mi 800 thatpa Enis mi Adino a chih mah uh ahi. Ama zom ah Aho tapa Dodo tapa Eliezer ahi. Amah Philistia mi kidou dia a kikaihkhop ua, a chou ua, Israel mi a paimang vek lai ua David kianga sepaih hangsan thumte laka khat ahi. Amah a thou a Philistia mite a khut a kham matan namsau leng khah lou khopin a that hi. Huai niin Toupa nakpi takin a zou ta a, mite ama nunga gallak thil la ding lelin a hong kik nawn uhi. Amah nungin Harar mi Agi tapa Shama ahi. Behiang tampi omna mun Philistia mite a kikaihkhop lai un Israel mite a taikek uhi. Himahleh amah huai mun ah a ding a, a veng a, Philistia mite a that a, Toupan nakpi takin a zohsak hi. Sepaih hangsan 30 lakah thum a hoh suk ua, buh lak lai takin David kiangah Adulam kohawm ah a hoh ua, Philistia sepaihten Rephaim phaizang ah panmun a khoh uh. Huchih laiin David insungah a om a, huchih lai mahin Bethlehem ah Philistia sepaihte a om uhi. David in tui a lunggulh mahmah a, Bethlehem a tui leh tui kulh kongkha kiangah dawn ding hong pia om leh aw, a chi hi. Huchiin sepaih hangsan thumten Philistia sepaihte a paltan ua, kulh kongkha kiangah Bethlehem tui leh a va tawi ua, David kiangah a paipih uh. Himahleh aman a na dawn ngam kei a, Toupa adingin a bungkhe zota hi. Aw Toupa, hiai ka hih louh ding dan, ka sih ngapa kuante sisan ka dawn dia hia, a chi hi. Huchiin a dawn nuam kei hi. Hiai thilte sepaih hangsan thumten a hih uh ahi. Zeruiah tapa Joab unau Abisai thumte laka a heutu pen uh ahi. Teipi in mi 300 sualin a that a, thumte lakah min hoih a loh hi. Thumte lakah pahtawi tuak pen ahi kei maw? Huaiziakin a heutu ding un a bawl uhi. Himahleh tungnung pen thumte lak a tung zou kei hi. Kebzil mi hangsan tapa Jehoiada tapa Benaia thil tamtak hihpa in Moab mi Ariel tapate nih a that a, huchiin a hoh suk a, vuk kiak hun laiin lei kohawm a, a humpinelkai leng a va that hi. Aigupta mi milian tak a that a, huai Aigupta mi in teipi a tawi hi. Himahleh aman chiangkhun tawiin a va zuan a, Aigupta mi teipi tawi a va sut a, ama teipi in a sunlum ta hi. Jehoiada tapa Benaia in huchibang thil a hih ziakin sepaih hangsan thumte lakah min hoih a loh hi. Mi 30te sangin pahtawi tuak ahi, himahleh a tungnung pen thumte lakah simtel ahi zou kei hi. David in amah vengtu heutu in a koih hi. 30te laka khat Joab unau Asahel ahi. Bethlehem a mi Dodo tapa Elhanan, Harod mi Sama Harod mi Elika, Pal mi Helez, Tauko mi Ikes tapa Ira, Anethot mi Abiezer, Hushath mi Mebunai, Ahoh mi Zalmon, Netophah mi Maharai, Netophah mi Bana tapa Heleb, Benjamin suan Gibea a mi Ribai tapa Itai, Pirathon mi Benaiah, Gaas lui te a mi Hidai, Arba mi Abi Albon, Barhum mi Azmaveth, Saalbon mi Eliaba, Jasen tapa laka Jonathan, Harar mi Sama, Harar mi Sarar tapa Ahem, Mankat mi Ahasbai tapa Eliphelet, Gilon mi Ahithophel tapa Eliam, Karmel mi Hazrai, Arba mi Parai, Zoba mi Nathan tapa Igal, Gad mi Bani, Amon mi Jelek, Beeroth mi Nahari, Zeruia tapa Joab galvan tawi, Ith mi Ira, Ith mi Gereb, Hit mi Uria ahi uh, a vek un 37 ahi uh.